Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Акӑ ӗнтӗ культура ҫулталӑкӗ те вӗҫленсе пырать. Паян эпир шӑпах кӑҫалхи чи пӗлтерӗшлӗ мероприятисенчен пӗрин пирки калаҫӑпӑр. Пирӗн студи хӑни Шупашкарти Тантӑш культура ҫурчӗн илемлӗх ертӳҫи Алиса Чайникова. Алиса, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ каҫ пултӑр. Сирӗн пуҫарупа иртнӗ проект пур эп пӗлетӗп. Ун пирки тӗплӗнрех каласа парӑр-ха пире. Ҫапла, кӑҫал ӗнтӗ культура ҫулталӑкӗ чӑнах та питӗ паллӑ ҫулталӑк пирӗншӗн те вӑл культура ӗҫченӗсемшӗн. Кашни ҫулах тенӗ пекех ӗнтӗ республикӑра курав иртет. Республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫес тесе тӗрлӗ проектсем ҫыраҫҫӗ культура учрежденийӗсем. Эпир те кӑҫал ӗнтӗ проект ҫырса ҫак гранта илме тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Проект ячӗпе пирӗн вӑл «Манӑн ҫемьен этнос йӑли-йӗркисем». Малтанах ӗнтӗ пирӗн эпир проект ҫырма шутламан ӗнтӗ. Пӗрремӗш пирӗн курав йӗркелерӗмӗр эпир. Манӑн ҫемьен этнос йӑли-йӗркисем ятлӑ курав вӑл. Ҫак куравра пирӗн ҫемьесем хӑйсен пурнӑҫӗ ҫинчен презентацисем ярса пачӗҫ. Ҫак презентацисене эпир пӑхса тухсан унта пире ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ. Кайран вара эпир проект ҫырма шутларӑмӑр та ҫав проекта ҫӗнтерӳҫӗсене кӗртрӗмӗр. Ҫӗнтерӳҫӗсем вӗсем камсем вӑл пирӗн проект этнос йӑли-йӗркисем манӑн ҫемьен республикӑри интернационаллӑ ҫемьесем ҫинчен. Вӗсем йӑли-йӗрки ҫинчен, вӗсен ҫемьере мӗнлерех йӑла-йӗркесем пӑхӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн ҫинчен ӗнтӗ каласа панӑ эпир хамӑр проектра. Вӗсем ҫинчен кино ӳкернӗ. А мӗншӗн шӑпах интернационаллӑ ҫемьесене суйласа илнӗ? Паянхи кун пирӗн тӗнчере нумай пӑтӑрмахсем, йывӑрлӑхсем пыраҫҫӗ, пурте пӗлеҫҫӗ пулӗ ӗнтӗ, вӑрҫӑсем иртеҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫак проект пирӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен интернационаллӑ ҫемье вӑл пӗр ҫемьере икӗ халӑх ҫынни пӗрлешни, хӑйсен пурнӑҫне пӗрлештерни, ҫапла вӗт-ха. Ҫак ҫемьесем вӗсем ытти ҫемьесене мӗне вӗрентме пултараҫҫӗ? Паллах, ҫак ҫемьесем ҫинчен эпир кино ӳкертӗмӗр. Ҫак кинора вӗсем веҫех каласа параҫҫӗ, мӗнле вӗсен культури, ҫак пӗр ҫемьере ҫыхӑнни ҫинчен, мӗнлерех культурӑна пӑхӑнаҫҫӗ вӗсем, хӑйсем халӑхне мӗнле юратни ҫинчен, ачисене мӗнле культурӑна вӗрентни ҫинчен. Вӗсем ҫак ҫемьери тытӑмӗсем ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗ, ҫемье пуҫлӑхӗсем хӑйсем культурине юратни ҫинчен каласа параҫҫӗ, ашшӗ-амӑшне юратни ҫинчен каласа параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑйсен культурине юратнӑ пекех вӗсем ытти культурӑна та сума суни ҫинчен, хисеплени ҫинчен тӗплӗн каласа параҫҫӗ. Сирӗн шутпа, ҫав калӑпӑр, ҫак тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пӗрлешсе ҫуралнӑ ҫемьесем вӗсем ытти ҫемьесенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ-и? Уйрӑлса тӑма, нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Вӑт пирӗн Чӑваш Республикинче ҫапла 120-е яхӑн тӗрлӗ нациллӗ ҫынсем. Тӑватӑ религине пӑхӑнса тӑраҫҫӗ вӗсем ҫапла. Анчах та пурте пирӗн пӗр Турӑ. Кашни уйӑрхла ун патне пӑхӑнса тӑрать пулсан та, ҫавӑнпа та пир пурте ячӗ урӑхла пулсан та, ҫапла вӑл пирӗн Турӑ, вӑл пирӗн пӗрре, ҫавӑнпа та уйрӑлса нимпе те тӑмаҫҫӗ пулӗ, кӑштах культурӑсем урӑхларах пулсан та, анчах та хамӑр культурӑна, хамӑр нацине хисепленӗ пекех ытти халӑхсене те хисеплемелле. Пӗр-пӗринпе пирӗн пӗр-пӗринчен уйрӑлмалла мар хамӑра. Эпир пӗр ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче пурӑнатпӑр, ҫапла. Фильм ӳкересси вӑл малтанах пулнӑ-и ҫавӑн пек шухӑш е калӑпӑр ҫак проекта пурнӑҫа кӗртнӗ май ҫуралчӗ-и вӑл? Эпир проектне ҫырнӑ чухнех ӗнтӗ хамӑр Тантӑш культура ҫуртӗнче каласа парас килет пирӗн ертӳҫи вӑл Центрла клуб, централизованный клубный системӑн директорӗ Кузнецова Любовь Ивановна тата эпир пулӑшакансем ӗнтӗ пулатпӑр. Проектне ҫырнӑ чухнех фильм ӳкерме палӑртса хӑварнӑ ӗнтӗ. Фильма пирӗн пурте курма пултараҫҫӗ. Эпир диск ларнӑ тата та пӗтӗмлетӳ туса эпир шоу презентаципе пулса ҫитрӗмӗр ӗнтӗ Чӑваш Республикине ҫаврӑнтӑмӑр теме юрать. Культурный центрсенче вӑл Патӑрьелӗнче пултӑмӑр, Улатӑрте пултӑмӑр тата Хӗрлӗ Чутай районӗсенче пултӑмӑр. Ҫынсем мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Паллах, ҫынсем ҫак пирӗн кинона. Концерта питӗ чаплӑ йышӑнчӗҫ, пурне те питӗ килӗшнӗ курӑнать. Хӗрлӗ Чутайӗнчен те пирӗн хутшӑнакан ҫемье пулчӗ. Сӑмах май каласа парас килет, Ахматкановсен ҫемйи. Ҫак ҫемье ӗнтӗ вӑл тутар ҫемйи тата чӑваш ҫемйи. Ахматкановсен ҫемйинче ӗнтӗ ултӑ кӗрӳ тата ултӑ кин. Вӗсен ҫемйинче чӑвашпа вырӑссем кӑна мар, вӗсен ҫемйинче тата тутарсем пур, азербайджансем пур, мордвасем пур. Пӗтӗм ҫемье вӗсен интернационаллӑ ҫемьесем пулаҫ. Ҫав тери пултаруллӑ ҫемье, ҫав тери маттур ҫемье вӗсем пӗтӗм тӗнчери ҫак национальностьсене хисеплеҫҫӗ, пӗтӗм культурине пӑхӑнаҫҫӗ. Пурин валли те ҫак ҫемье чӑнах та пример пулса тӑма пултарать. Алиса, эсӗ каларӑн ӗнтӗ, ҫак ҫемьесем питӗ пултаруллӑ, питӗ маттур. Эппин, ҫав тӗрлӗ халӑх ҫынни пӗрлешсе вӗсем пӗр-пӗрне пуянлатаҫҫӗ кӑна. Эппин, пирӗн ҫӗршывра та тӗрлӗ культура пӗрлешни вӑл пуянлӑх. Ҫак шухӑша эсир пурне те ӗнентересшӗн ҫапла-и? Пирӗн проектӑн тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ вӑл хамӑр тымарсене сыхласа хӑварасси, хамӑр халӑха сыхласа хӑварасси, ӑна ҫулран ҫул ытти мӑнуксене вӗрентсе хӑварасси, ытти халӑха хисеплеме вӗрентесси. Ҫак проект вӑл малалла та тӑсӑлать-и е ҫакӑнпа вӗҫленчӗ-и? Проекта эпир малалла тӑсасшӑн, вӑл пирӗн малашлӑхра. Проекчӗ Паллах, куравӗ пирӗн конкурсӗ вӑл тӑсӑлать. Кашни ҫулах эпир ҫемьесенчен, хӑйсем ҫинчен презентаци кӗтетпӗр ӗнтӗ. Хаваспах курав ирттеретпӗр. Проектне те тата та республикӑри ытти районсене кӑтартса, ытти районсем патне ҫитессе шанатпӑр. Унтан те эп ӑнланнӑ тӑрӑх, малалла ҫав тӗрлӗ халӑх интернационаллӑ ҫемьесем ҫеҫ мар, ытти ҫемьесем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Паллах, паллах, пирӗн проектра ӗнтӗ каласа хӑварас килет. Чӑвашпа тутар, чӑвашпа азербайджанин, чӑвашпа украинецла ҫамрӑк ҫемьесем пур. Тата та тачӑ тӗп чӑваш ҫемйи пур. Вӑл пирӗн Патӑрьел районӗнчен Петрушкинсен ҫемйи. Ҫав тери пултаруллӑ ҫемье. Вӗсем ҫемйинче ӗнтӗ кунран-кун хӑйсен мӑнукӗсене вӗрентсе пыраҫҫӗ, хӑйсен традицисене сыхласа пыраҫҫӗ, йӑли-йӗркисене ҫулран-ҫул мӑнукӗсене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ҫав тери пултаруллӑ чӑнах та ҫемье. Эпир вӗсене палӑртсах хӑвараймасӑр пултараймарӑмӑр. Эпир ҫак ҫемьепе чӑнах та мухтанатпӑр. Ҫитес ҫул пирӗн татах литература ҫулталӑкӗ. Сире тӳрремӗнех пырса тивмест пулин те, ҫапах та культура тытӑмӗнчи ӗҫченсене пурне те кӑштах та пулин пырса тиветех. Паллах, паллах. Ҫак темӑна, калӑпӑр, Шупашкарти клуб тытӑмӗ тата малалла аталантарма палӑртать-и? Мӗнле проектсем е хальлӗхе палӑртса хуман-и-ха? Проектсем пирӗн чӑнах та нумай, те уҫсах каламалла-ши, паллах, культура ҫулӗ вӗҫленет. Литература ҫулталӑкӗ вӑл пирӗншӗн чӑнах та пӗлтерӗшлӗ ӗнтӗ. Эпир аякра тӑмастпӑр литература ҫулталӑкӗнчен. Пирӗн проектра ӗнтӗ чӑваш чӗлхине аталантаракан чӑвашла калаҫма вӗрентекен литературный пособие кӑларасшӑн эпир. Музыкальный вӑл диск алфавитне, чӑваш алфавитне вӗрентме вырӑсла ачасене тӗрӗс чӑвашла калаҫма вӗрентес тесе эпир централизованный библиотечный системӑпа уже калаҫса татӑлнӑ ӗнтӗ. Ҫакӑн пек проект ҫырасшӑн. Пурнӑҫа ӑна кӑларасси пирки ӗмӗтленетпӗр ӗнтӗ. Вӑл ӗнтӗ хулара ӳсекен чӑваш ачисене, чӑвашла пӗлмен чӑваш ачисене чӑвашла тӑван чӗлхене вӗренме ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе. Паллах, паллах, паллах. Ҫак тепӗр проекта пурнӑҫа кӗртме ӑнӑҫу сунатӑп сире. Паянхи пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн питӗ пысӑк тав. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр.